Já, hér erum við dæmi 8 í kafla 4. Þetta er þéttir. Eini munurinn er þá að ef við þétti þá snýr hann niður. Kallað neikvætt. Þetta er þéttirinn og hér er raunviðnámið. Hér er svo spennugjafinn. Vantíð alltaf spennugjafinn, þetta er þéttirinn, spólan var upp. Þannig að þetta er alveg eins. Nú hér er þetta gefið upp að hérna hér er 500 ohm á innan, það er 175 volt, spennan er 220 volt, tíðni 50 rið. Og við erum að finna strauminn í rásinni, I, og við vitum tvennt þetta hérna við innan því munið óslagmálið, U hérna er F, I sinnum R, og við erum að finna I, hendin yfir I er jafnt og vinnandi til spennu. I hér er jafnt og U deilt með R, þetta er það jafnt og 170, nú er ég bara að horfa á þetta viðnám hér og strauminn gegnum það. 175 volt deilt með 500 ohm. Út af þessu fáum við 0,35 ampere. 0,35 ampere. Þetta er straumur í rásinni. Hérna 0,35 ampere. I er jafnt og það. Næstur erum að finna spennuna yfir þéttin. Þrýtingurinn er sem þannig er svona, svona og svona. Þetta hér er viðnámið hérna. Hér er þéttirinn, hér er spennugjafinn. Þetta spennan hér er 220 volt. Spennan er viðnámið, gefin upp 175 volt. 175 volt og hér er það bara Pythagoras sem hlýðir hér. Og þetta er þá jafnt og hverflótin af 220 í öðru, mínus 175 í öðru. Ef við erum með langhlið þá er alltaf mínus skamhlið. Út af þessu fáum við einhverja spennu. 133,3 volt, 133,3 volt. Það er spennan hér. 133,3 volt. Svona. Og svo erum við að finna rýmdarviðnámið. Rýmdaðinnan þéttis, það er sem sagt 2 sinnum pi sinnum tíðni sinnum rýmþéttisins. Við vitum hana ekki. Við vitum hins vegar viðnámið hér í. Við vitum strauminn hérna, þannig við vitum að teiknað viðnámsýtingin. Hann væri þá svona. Svona. Hér er viðnámið í þéttinum. X séð. Hér er bara R-ið og hér er kallað zeta. Síldaðina. R-ið, það gefur upp 500 ohm hérna. Þetta eru 500 ohm. Og við vitum strauminn hérna í rásinni. Við vitum spennuna hér. Þá við fundið út viðnámið sem þessi rás hér inn í. Setuna. Og setan er þá bara jafnt og U deilt með I. 220 volt. Deilt með 0,35 ampere. Og þess að fá okkur að tölum 628 ohm 628 ohm þannig að það er setan hérna 628 ohm hérna er setan og hér er það bara Pythagoras það er bara rótin af 628 í öðru mínus 500 í öðru og þá fáum við viðnámið hér og það eru 380 ohm 380 ohm hérna eru 380 ohm og það er X séð og síðan erum við beðin að finna rýmdin í þéttunum já sko, við vorum með spóluna áðan og rýmd, þar að segja viðnámið í spólunni rýmdar, þar að segja riðstöðsviðnámið í spólunni var 2 sinnum pi sinnum tíðni sinnum L sem var Henry. Þéttirinn alveg svona formúla hérna 2 sinnum pi sinnum F sinnum C, bara L af því að þetta er rýmdin, hér er Henryin, spannstöðullin, hér er rýmdin, en fyrir að fara deilt upp í 1. Þetta er alveg andstætt spólunni. Þannig að þið þurfum bara að muna þetta hérna, eða skilja þetta hér, og þéttirinn hann bara tækir þess að hérna formúlu og deilið inn upp í 1. Og breytir náttúrulega L yfir í C. Þannig að, og til að snúsa fyrir C, þá bara vikslu þessum 2 stöðum hérna. Þannig að C er jafnt og 1 á móti 2 sinnum pi sinnum 50 rið sinnum 380
ohm og þetta gefur frá tölu. Sjá. Já, það kemst nú ekki fyrir hér. Bara að setja jafnt á 0,0000837. Munið nú, þessi 3 hérna fyrsta seti, þetta eru milli og næstu 3, það eru mikró. Þetta er þá 8,37 mikrófarödd. Svarið hér er 8,37 mikrófarödd. Það er stærn á þéttinum. Og hérna, já, þeir falla snúið þessu fyrir C, það er vitið þessum tölum hérna. Hér kemur XC hingað og C kemur hingað. Og XC vitum við, það er 380 ohm, það er þetta hér. Og þá bara gerum við þetta og hófum þetta út. Og svo áttum við að finna fasfylgshornið í rásinni. Og við getum bara notað það rýning hérna. Hvað er hornið hér? Og tökum það bara með rauðu hérna. Kosinus φ að þessara hlutfallið er það jafnt á 500 deilt með 628 og hér fáum við eitthvað hlutfall 0,79 einhverja fyrirstæðir maður sjá þegar maður hafa aukastæði í þessu 6. Þetta er hlutfallstalan eða kosinus φ-ið og til að fá hornið það var bara arc cos minus fyrsta 0,796 og hér komum einhverja gráður jafnt og arc cos á ansver 37,2 gráður. 37,2 gráður. Já, þannig að þetta er dæmi 8 í kafla 4 og já, þetta er bara svona.